de l'étranger. Merci et bienvenue pour cette nouvelle émission de Ki Nouvo Moris pour ce lundi 5 février 2024. Et Ashwin Gouda est toujours au micro e zordi, mo ena le plezir pou prezant ou enn emision, ou mem mo kapav dir tristeman, pou nou fer enn diskision otour seki nou ti pe apel zadis nou fierte nasional, bizou nasional, seki nou apel Air Mauritius. Ki ena enn listwar, ki ena enn rises, enn parkour extraordiner, kree an 1967, ki definitivman finn aprann nou a reve, a viv, a vwayaze, e osi finn fasilit, nou kapav dir, dinamiz lemond touristik, parski boukou, boukou touris, zot tranzit, biensir, par nou sistem d'aviasion. E nou kapav dir ki Air Mauritius, depi plizier lane, plizier deseni, li finn sou lefe de prozekter pou de move rezon, malerezman, sirtou an term de zestion, de mismanagement, an term de bann skandal, lakes nwar, ena enn seri, lalis la, li bien long. E nou kapav dir enn tournan tre markan dan listwar laviasion de Moris, se kan an 2020, li finn pas a ladministrasion volonter. Me la, kanmem, nou bizin dir ki ena doub, ena de kote de lapies, ti ena kanmem Covid, ki ti enn fors mazer, ki vinn bouskil atraver lemond. Boukou bann konpagni daviasion zot inn soufer, me nou bizin dir ki lakriz ete deza la. Kouma nou dir, le ver ete deza dan le fri, parski nou kone ki ti ena bann tantativ de redresman, et cetera. E nou mem trouve ki apre Covid, konfinnman, et cetera, finn bizin inzekte preske 25 miliar roupi pou kapav relans, pou ki lepayanke kapav repran so lanvol. E tou dernierman, nou tann enn seri kritik, bann vwayaz ranporte, bann retar an term de servis, me osi nou tann enn mank de kominikasion, alor ki zordi nou antoure avek bann fasilite teknolozik, e nou ena osi bann litiz, et cetera, bann sindika, bann lisansiman, enn seri bann kiksoz ki nou pou gagn lokazion zordi diskite dan sa emision ki nou pe propoz ou pou enn diskision an lon e an larz an se ki konsern bann, mo apel le term koumsa, tirbilans prolonze a Air Mauritius. Parski paret-il ki Air Mauritius, li pe sibir bann tirbilans depi ase lontan, pa an term dan so lanvol, me an term d'administratif e an term de zestion, inzerans politik, nou pou pran tousala. E pou nou diskit lor la, nou ena de dimoun ki tre familie avek sa lemond la. Nou ena, biensir, Yogita Baboo, prezidan de Air Mauritius Cabin Crew Association, lisansie par enn komite disipliner ki li'nn konteste. Bonswar, Yogita Baboo. Bonswar, Ashwin, bonswar, Harish, e bonswar a tou bann internot ki pe swiv nou. Mersi, mersi. E nou ena osi Harish Chandelsingh, zournalis de tre long dat, zournalis chevrone, ki qu'on ne présente plus, me ki finn osi oter vreman d'enn piblikasion, Enquête sur Air Mauritius, un atterrissage forcé, kot li finn explik enn tipe bien an profonder le maler de Air Mauritius, ki li'nn explik ki sa pa'nn ariv soudainnman koumsa pandan Covid, et cetera. Enn liv tre, tre interesan, tre profon, li'nn sit hedging, bann nominasion, inzerans politik, enn seri bann kiksoz, e mismanagement, et cetera, enn seri bann kiksoz. E mo'nn tann li zordi dir dan enn video ki, paret-il, zordi kot Air Mauritius retrouv li, petet li pou bizin revizit, petet enn deziem piblikasion pou sorti. Donk, bonswar e mersi, Harish Chandelsingh. Mersi, Ashwin, e bonswar, Yogita. Mwa, mo santi mwa tre, tre fier ki mo lor enn plato, mo partaz enn plato an konpagni Yogita, ki mo konsider enn viktim, enn viktim de so konviksion ek enn viktim de so lalit ek answit enn viktim de so lwayote anver so sindika. E pou sa, mwa, mo santi mwa tre, tre, tre onore pou partaz sa platform la an konpagni de Yogita. Mersi, Harish. Mersi, mersi, Harish Chandelsingh. Donk, enn plato, nou bizin dir, tre releve, tre konsistan pou nou abord enn dosie, zisteman, kot nou osi, nou pou ena boukou tirbilans pandan sa lemision la. Donk, ser internot osi, mo pou invit ou pou share sa video la, pou nou kapav tous enn maximum d'audience, parski mo sir ki ou ki pe get sa emision la, kitfwa ou'nn deza rant dan enn avion, kitfwa prosennman ou pou rant dan enn avion. Donk, li konsern nou, li konsern tou dimoun, me osi li konsern lekonomi e lavenir kanmem di pei, larzan di pei, nou kapav dir li koumsa. Donk, petet, mo pou lans petet la premie kestion. Nou koumans par Yogita. Yogita, ou ki'nn fer plizier lane dan Air Mauritius, ki'nn lisansie, nou dir li, atraver enn komite disipliner ki ou'nn konteste. Dayer, ou'nn al, me avan sa, ou ti ena osi enn kes ki ti IATA, ki ena enn ruling, et cetera. Donk, kan ou get enn tipe leta de Air Mauritius zordi, tou seki pe pase, ou ki'nn dekrir tan de bann zafer, kan ti ena administrasion volonter, zestion, downsizing bann travayer, ena boukou bann prezidis ki'nn koze a bann travayer. Ki ou santiman zordi? Be, li bien sagrinan. Li bien sagrinan leta ki Air Mauritius ete zordi. Parski nou, antan ki sindika, nou, toultan, nou, depi ki nou la, depi ki nou rant an administrasion, toultan nou esey zwenn Air Mauritius, esey diskite, trouv bann solision. Me malerezman, zame Air Mauritius pa ti, li pa parti pri, zame li'nn vinn ver le sindika pou esey asize trouv bann solision ki petet pa ti pou bizin fer bann dimoun ale a lepok. Ou kone, inn rod bann solision fasil ki'nn bien deranz bann dimoun, koumsi bann travayer inn sibir tou sa bann, sa fardo la, nou kapav dir. Tou problem, koumsi fason ki zot inn zer Air Mauritius, inn fer tou bann travayer sibir bann konsekans. E li ti parey pandan ladministrasion osi. Nou trouve kot bann sindika pa ti ena zot mo a dir, ti ena bann lalwa, bann regulations ki ti vinn an viger, e ladministrater ti gagn drwa pa asize diskit avek bann sindika. Donk, tou nou bann revandikasion, tou seki nou ti ena pou nou lexperyans de travay, hein, se bann dimoun ki lor terin ki souvan li kone ki sitiasion ena ete dan enn konpagni e defwa zot trouv bann solision ki petet management pa trouve. Se pou sa ki nou panse ki toultan ena dialog ant bann parti travay, travayer ek le management. Se pou sa ki ena sindika dayer. Vwala. Amelior bann relasion indistriel. Me malerezman, sa bann relasion indistriel la, zame pa pe respekte. Kan mo pe dir zame, se pandan sa 5 dernie lane la, depi ki nou rant an administrasion an 2020, e petet enn tigit avan osi, depi 2019, kot nou ti pe deza ena bann problem, zisteman, dan Air Mauritius, e ti ena bann problem cash flow, tou sa ki zot ti pe dir nou. Me a lepok, an 2019, le problem, sete ki ti ena boukou avion ki nou ti aste, bann avion nef ki nou'nn aste, e mintnan, ti ena bann gro det a peye tou le lane, le leasing. E se sa ki ti pe tir Air Mauritius ver le ba. Me malerezman, toultan ki nou zwenn bann management, zot inn esey fer krwar ki toultan se bann travayer ki pe tir tro boukou kas avek konpagni, koumsi ki pe kout tro ser a lakonpagni. E toultan zot inn rod fer krwar ki se travayer ki larezon pou sa deriv kote Air Mauritius pe ale la. E nou, antan ki sindika, e kan nou lir tou bann annual report ki ena, be nou trouve se pa bann travayer ki'nn tir sa konpagni la ver le ba. Se plito bann, wi, bann inzerans politik, kot ou pe trouve pe aste set, wit avion nef enn sel kout, e sa bann avion la, li pa pe gagn letan rantre dan konpagni, parski a lepok, an 2019, mo pe dir ou, nou pa ti ena otan destinasion, nou ti gagn tro boukou avion dan konpagni la. E finalman, de Airbus A350, kouma li delivered a Maurice, nou pa mem pran li kot nou, nou avoy li a South African Airways. Donk, de avion nef ki nou ti pe aste, e nou lwe sa avek South African Airways, e nou, anmemtan, nou pe bizin pey enn montan, parski nou ki pe lwe sa avion la, avek enn lesanz, e nou pe pey sa pli ser lot kote. Savedir nou ti pe lwe de avion avek South African Airways, perdi. Parski nou pena destinasion, nou ti ena tro boukou avion. Set fwa la, zot met konpagni an administrasion, me avan sa, nou ti ena sa steering committee ki ti ena Sherry Singh lor la. Sherry Singh ti... E li osi, a lepok, li ti fer nou konpran ki nou bizin retourn tou nou bann akor kolektif, koumsi tou bann kondision travay ki bann travayer ena, sinon konpagni pou al a la deriv. Wi. Me a lepok, nou pa ti konpran sa, e apre ki nou konpran, se sa ladministrasion volonter, kot ladministrater vini, li, zisteman, li gagn bann lalwa ki permet li fer tou seki li anvi fer, mem pa get okenn bann drwa travayer, zot pa'nn get nanye, zot inn zis koupe transe. Toutafe. Drwa travayer, nou pou revinn lor la enn ti moman, Yogita Babu, nou kone ki ou finn o four e o moulin depi enn bon bout tan, e pratikman tou dimoun inn konn ou non dan Moris. Donk, mo tourn mwa la ver Harish Chandran Singh, ki ena enn long lexperyans dan lemond zournalistik. Ou'nn ekrir boukou, ou'nn koz boukou, ou'nn denons boukou, e sirtou, ou finn loter dan enn piblikasion kot ou finn donn boukou bann eleman, boukou bann linformasion tre presi e sirtou tre, tre pertinan. E kifer ou dir, par exanp, ou kapav, biensir, revinn lor seki ou'nn deza pibliye, kifer ou dir ki kitfwa zordi ou pou bizin al revizite e petet tir enn deziem edision Arrest Chain Dancing? Dabor, Ashwin, mo ti ava kontan fer resortir kan mo prezans isi, ki mo avan tou enn patriot ki pe asize la avan ou. Enn patriot ki ena a ker lezintere de Air Mauritius, parski Air Mauritius, apre tou, li port le nom de nou pei mem, se Air Mauritius, e antan ki patriot, li nou port drapo, e li dan tou, nou tou, nou anvi ki sa konpagni la, li vol pli o ki posib e ki res toultan la e a vole. Me ant seki mwa mo le, ek seki mo le swete, malerezman, bann zafer ki pe pase an se moman si, li pa pe al dan sa direksion la. Vedir nou pe al tous dan enn direksion, kouma dir, nou pe al petet, e nou pou al zisteman ver enn nosedive, nou pe al, kouma dir, ver enn crash. E pou mwa, li inportan ki nou bizin atir latansion e ki nou bizin zisteman, kouma dir, ring the alarm bell, parski ena danze, ena enn gro problem an se moman si, parski mwa, mo ankor krwar ki zordi manier Mauritius pe zere, li pli pir ki li ti ete avan. Avan, nou trouv ki rezilta nou gagne, nou fini par enn administrasion. Wi. Or, nou kone ki dan ninport ki zafer, mem koz donn mem efe. Vedir, si ou pe refer mem erer, ou pe komet bann mem erer, ou pe repet bann mem erer di pase, be rezilta li pou parey, li pa pou diferan. Vedir, nou pou fini par enn lot fayit devan. E pou mwa, li kler. Okontrer, mwa, mo soke par lefet, par larapidite avek lakel sitiasion pe deteryore. Air Mauritius avan 2020, li ti pran li 50 an pou li ariv kot li ti arive. Ok? Li gagn so bann o e so ba, me li fini, li bizin 50 an. Or, apenn 2 an ki sa konpagni la finn relanse, me nou pe trouve tou zafer pe al antraver. E la, nou ena enn gro problem, enn gro danze, e mo pa krwar ki kikenn konsian de soz ki nou pe ale, kouma dir, nou pe al bat drwat avek miray la. Alor, pou mwa, li tre inportan ki nou atir latansion tou dimoun, ki nou ena enn gro problem, ki nou bizin resezi nou, parski apre tou, pou pa nou oubliye ki ena larzan kontribiab ki finn ponpe dan sa konpagni la. Ena 25 miliar roupi, larzan bann kontribiab ki met dan sa konpagni la, e nou, li nou devwar pou veye a seki sa bann larzan ki nou mete ladan la, li pe depanse avek boukou plis de soz, de responsabilite, e li pe depanse a bon esian. Vedir ki pe servi larzan pou seki bizin, e non pa pou fer bann flafla, pou fer bann show, e ki an fin de kont pa pe raport nanye, parski fode pa nou oubliye la, ziska ler nou pa tann kont Air Mauritius, pe pran kont Air Mauritius, pe melanze avek bann lezot konpagni, AML, duty free, zis pou fer kouma seki Angle dir ou enn window dressing, pe rod montre nou ki Air Mauritius pe fer bien, me mwa, mo ti a kontan trouve manier ki Air Mauritius pe opere, manier ki li pe gagne, move piblisite ki li pe gagne, ki li pe raporte an term de reveni e an term de profitabilite, e sa osi li pou vinn inportan devan la. Parski nou bizin kone, parski pou mwa, li inposib ki Air Mauritius pe fer larzan an se moman si. Si ou pou dir mwa, Air Mauritius pe fer bann gro profi, me mwa, mo pou trouve touzour ena kiksoz ki pa bon, ki pa korek, ki louch ladan. E neseserman, nou panse ki manier Air Mauritius pe roule, lamove piblisite ki, dayer, mwa, mo pou dir ou, sa move piblisite ki Air Mauritius finn gagne dan lespas petet mwins ki 1 an, petet dan 50 an lexistans, li pa ti gagn sa otan. Sa kalite kouma inn gagne, ke se swa bann pasaze ki finn vwayaze an Ostrali, an Frans, a Lil de la Réunion, mem de Moris, ou pou trouve sa pagay ki ti ena dan airport la. Se bann senn ki zame nou pa ti trouve oparavan avek Air Mauritius. Malgre apre ki seki inn vini la, me sel fwa la, an si pe de tan, Air Mauritius pe retrouv li avek otan de problem, avek bann avion ki kanmem, ki afekte limaz de mark mem de lakonpagni. Ou pa kapav donn pasaze, fer li vwayaz dan bann avion parey, bann avion vetis, bann avion ki pa pe marse, kot ena, sirtou zordi avek bestiol ladan. Si kan so lekran televizion li anver, bann siez kase, kouma ou kapav, kouma dir, mank osi de respe a bann pasaze ki pe pey gro pou vwayaze Air Mauritius? E ki sa pe done an term de soz ki ou pe done, de limaz ki ou pe done de sa konpagni la mem? Pou mwa, li se bann otan de problem ki bizin regle e bizin regle vit. Me malerezman, nou pe gagn linpresion, nou abitie servi sa term la, Y a-t-il un pilote dans l'avion? Li pa paret ki sa avion la ena enn pilot abor. E enn avion, kouma dir, ki pe ale, kouma dir, an pilotaz otomatik, li pe ale kot li pe kapav ale, hein. Mo pe trouve, kouma dir, li pe vinn bann ghost. Inpe kouma dir, bann avion fantom ki la, pa pe kone mem kisa ki pe diriz sa, dan ki destinasion li pe ale. E la, nou ena enn gro problem devan. E nou bizin resezi. Pou mwa, ler se zisteman pou bizin resezi. Bizin pran bann aksion e bizin resezi, bann aksion enerzik. Pa kapav les kontigne al koumsa. Li pou al kontigne koumsa, mo ankor krwar ki rezilta la, li pa tro, tro difisil pou, kouma zisteman devine. Ce sera le crash. Li pa pou kapav otreman. Bon, mo dir ou, mem koz donn mem efe, hein, li pa pou diferan. Pa pou ena okenn mirak. Toutafe, Harish Chandelsingh. Donk, enn konsta tre, tre inkietan, nou kapav dir, de seki Harish Chandelsingh pe dir, Yogita Babu. E ou ti pe koz enn tipe travayer, ou ti pe koz bann prezidis ki'nn koze a bann travayer depi 2020, e osi ena enn tandans met fardo, kouma dir, zordi, le crash, nou kapav dir, telegide, ant gime, par sertin de Air Mauritius, lor ledo bann travayer ki sipozeman bann travayer pe gagn bann kondision tro egzazere, et cetera. Me kan nou get enn tipe sa pattern ki finn ena la, Harish Chandelsingh dir inn pran 50 an pou Air Mauritius la ariv enn tipe kot li ti ete enn moman done. Me kan nou get enn tipe bann pattern ki ena ankor se dernie tan, eski bann travayer pe ankor sibir bann prezidis? Kouma ete? Parski, biensir, ou dan ladministrasion de AMCA, e ki bann feedback ki ou pe gagne, Yogita Babu? Alor, seki mo bizin dir, depi lane dernier, 2023, nou sindika, nou ti deza koumans gagn bann konplint avek bann travayer. Wi. Setadir ki ti ena mwins dimoun ki pe travay lor avion. E sur le fait, bann travayer, depi debi lane 2023, zot koumans, Air Mauritius pa pe kapav donn zot zot bann konze, konze annual leave ki zot sipoze gagne. Wi. Donk, deza la mem nou pe trouve ki mank dimoun. E an mars, alon dir an mars 2023, si pe mank dimoun, be mars, li pa tro sezon, ot sezon sa. Wi. Se kan ou ariv zin, zilye, epi kan ou ariv novam, desam. Ou le dir mwa ti kapav profit de sa pou fer enn planning pou... Donk, depi mars, le sindika pe dekriye ki mank travayer, parski so bann travayer egzistan pa pe gagn konze. Be la mem la, enn konpani ki, si li pe prevwar, kouma Harish pe dir, personn pa pe prevwar, pena planning. Me si enn konpani, li pe fer so planning, li pou kone komie dimoun li bizin pou travay desam. Wi, li pou kone komie, si li pe plan bann vol. Enn konpani, li pa met bann vol du jour au lendemain, sa. Wi. Get London Gatwick. Li pa, kouma dir, zordi inn deside lemwa prosin pou fer enn vol par zour lor London Gatwick. Se bann zafer ki finn prevwar an avans. Me kan ou prevwar tou sa an avans, be ou pa prevwar ou kantite dimoun ki ou ena. Li inportan sa. An premie sa mem ou bizin gagn kantite avion e kantite dimoun. Be kan nou get fason ki inn ale depi lane dernier, ofet, se inpe sa bann rezon la mem, kan mo'nn koumans denonse ki bann avion zot sitiasion e mank travayer, se sa mo'nn gagn komite disipliner, be lor sa bann zafer la mem. Ou ti partisip lor enn radio, et cetera. Wi, lor enn radio, e kan mo ti koumans denons bann zafer, se apartir de la ki ti ena enn komite disipliner lor mwa. Me si bannla ti pran kont ki'nn dir dan media, kan l'AMCA inn denons enn sertenn zafer, be nou ti deza pe dir mank dimoun. Wi. Be si ti fini, zot ti pran dimoun alepok, me zot pa'nn pran lakantite. Me kouma ou pou kone lakantite dimoun ki bizin pran? Me ou pa panse ki sa period ki ti ena administrasion volonter, ti ena enn downsizing, ti ena enn problem dan pei, ti ena lockdown, ena touris pa ti pe fonksione atraver lemond, ou pa panse se enn tipe, se enn swit lozik a sa ki, kouma dir, ena enn retresiman o nivo di personel? Biensir, kan zot met dimoun deor, normal, inn retresi konpagni la, inn vann avion, ti vann apepre sis avion, nou ti ena 12 avion, nou ti retrouv nou apepre a sis avion, ek mwins personel. Me letan ou pe trouve Covid pe fini, partou, tou bann frontier inn koumans ouver. Be ou bizin deza koumans prevwar ki destinasion ou pe fer, ou pe ogmant frekans. Savedir ou bizin plis avion. Me nou ki'nn ariv nou, nou'nn al retrouv nou dan enn sitiasion kot letan laviasion inn demare, inn redemare apre Covid, be Air Mauritius li pena avion, li pena personel. E li'nn esey fons ladan mem, li'nn esey squeeze, kouma dir, sa bann avion ki li ena la, li'nn esey met kouma dir, fer maximum dan sa tigit ki li ena la. Linn koumans outdated enn tipe, parski e linn bizin al lwe bann avion ki pa tro nef, hein, seki ti ena lor marse, lerla linn bizin pran bann avion lao 15 an, 17 an, ki linn bizin reamene dan so laflot, wi. Ena inn wet lease, ena nou'nn lwe osi. Parski nou ti mank sis avion dan nou laflot, nou ti ena 12, azordi la nou retrouv nou avek 11 avion. Me la si, mo'nn ekout enn konferans de Laurent Recoura, li dir ou koumsa, laviasion inn bien repran e Air Mauritius mem inn fer 10 % pli bien an 2023 ki an 2018. Me mazinn ou, an 2018, nou ti ena plis personel, nou ti ena plis avion. Be avek mwins avion ek mwins personel, linn travay 10 % plis. A kel pri? A kel pri? Si tou pe mars korek, si ou pena pann teknik, ou pena siklonn, ou pena kankrela lor avion, ou pena tou sa bann zafer la, be lerla petet li mars, li korek. Me tou dimoun kone si ou ena enn loto, be enn zour li pou anpann. Ou bizin prevwar pou sa. Bizin maintenance, bizin. Bizin ena so maintenance, be travayer, otomatikman, li ena so sick leave, li ena so annual leave, ou bizin kapav donn li tousala. Se sa le planning. Be si ou vinn dir, be Moris, nou dan enn pei tropikal, ena kankrela, nou pa kapav fer nanye. Nou bizin ena kankrela lor avion. Si ou vinn dir, be pandan peak season, ki vwayaze san viza. Wi, zot gagn biye gratwi, bannla. Si ou vinn dir ki bann travayer, si dan peryod de pwint, manke, me selman li pena okenn solision pou pran travayer anplis pandan sezon pwint. Be nou ena enn problem, nou ena enn problem planning, nou ena enn problem zestion. Be se pa travayer ki lafot, travayer li la, li pe fer so kantite li. Si enn travayer, li vinn travay gramatin, li pena so relev tanto, li pou bizin reste. Me so performans pa pou parey. Wi, bien sir, li pa pou ena mem kapasite. Me se le management ki bizin fini prevwar tousala. Sirtou ki se enn travay ki li demann boukou de relasion piblik, ou bizin kapav, fode ou anform pou kapav fer sa. Exactement. E dan laviasion, tou bann dimoun, nou bann frontliner, nou travay avek bann klian. Donk, nou bizin ena kantite personel ki bizin, ki, kouma dir, si enn dimoun pa bien, li pa kapav vinn travay, be bizin ena so ranplasan. Pandan peryod de pwint, se le moman kot, kouma dir, nou ena plis konpetision tou la, parski tou bann vol ranpli e tou dimoun pe vinn Moris. Be a se moman la, nou lor bann vol, nou bann travayer inn al a minimum. Zis wit dimoun inn ale. Wi, se vre ki wit, li pena okenn. Normalman, konbien dimoun ou sipoze ena? Abitiel a 10 ou 11. 10 dimoun omwin, 10 ou 11. Avan ladministrasion, ti pe al a 11. Pou le mem nonb de pasaze, pou mem nonb de pasaze. Aster la, pandan peryod de pwint, kot, kouma dir, ou bizin donn maximum servis parski ou avion ranpli, ou gagn zis wit dimoun pou fer mem travay ki 10 dimoun ou 11 dimoun ti pe fer. Me definitivman, li ena enn problem. Be zisteman. Si ou pran enn match football, mem ou met 11 zwer, be ou tir trwa zwer, li fer enn gro lefe. Oubien ou pran bann zwer blese, ou pe fer zwe, li pa pou zwe parey. Wi, non, li pa pou parey. Me dan Air Mauritius, pandan peryod de pwint, ena bann vol inn dekole parski ena travayer pa'nn pran zour konze, zot inn al travay kanmem. Lor zot zour konze, zot inn al travay. Pou rann servis ki fer, parski zot konpagni sa, zot kontan li, zot anvi ki li al dan enn bon direksion. Me a ki pri, finalman, travayer la, li pe fatige, li fristre, li pa pe et peye kouma bizin, e kouma ariv enn problem, pe dir li, be, travayer mem ki an tor, konpagni dan sa sitiasion la, parski zot kout tro ser. Toultan ki konpagni pe demann enn, bann travayer pe demann zot drwa, be, konpagni pa dan enn bon sitiasion, alor zame pe zwenn mem bann sindika pou get enn kout kouma pou ed bann travayer. Nou pe tann dir Air Mauritius pe fer profi ariv enn moman, me selman, ler get ti ena extra gran promosion lor London Gatwick, inn fer enn signature song pou Air Mauritius, inn depans extra boukou pou fer promosion lor Gatwick. Be kan travayer pe trouv sa, li, tou so bann drwa inn retire avek li. Wi. Ou kone, li malonet sa, inn servi ladministrasion pou sanz striktir Air Mauritius, inn dir pe redres konpagni la, ok? Nou'nn met li anba Airport Holding. Be li pa korek ki bann travayer ki, mem enn nouvo ki'nn rantre, mem bann ansien ki ena plis ki 30 an servis, ou'nn servi administrasion pou kokin tou zot kondision travay. Mo bizin dir le mo kokin parski inn fors zot sign bann nouvo akor kolektif. Inn fors zot sign bann kontra ki Nou rapel ki ena wit sindika dan... Nou ena nef sindika. Nef sindika. Ena diferan, ena inzenier, ena bann ground staff. Me AMCA, li, li pa ti sign okenn... AMCA, nou pa ti sign okenn nouvo akor kolektif avek ladministrater, zisteman. Nou ti gagn negosiasion avek li, nou ti met enn kes lakour, lerla li ti ena enn aranzman andeor lakour. Ok. Li dir nou li pou donn nou 4 zour negosiasion, si, kan nou pe tir bann kes la. Wi. Me finalman, se te bann negosiasion zis pou dir inn fer negosiasion. Koz, koz. Pou laform. Wi, parski ti deza ena enn akor kolektif ki li ti ena devan li, ki nou ti bizin sign sa. Wi. Me kan nou pe demann bann klarifikasion lor sa bann pwin ki ena ladan la, wi, wi, be li pa pou donn nou klarifikasion. Finalman, nou fer enn asanble zeneral e nou ti ena bann manm, li ti koumans donn bann kontra individiel avek tou nou bann travayer. Finalman, letan li donn lamwatie kontra, lamwatie, nou ti ena, alepok, nou ti ena 400 manm, li donn 200 dimoun kontra e 200 dimoun li pa donn kontra. Be lerla, kan nou fer enn asanble zeneral, otomatikman, nou dir, be nou pa kapav sign enn akor kolektif ki nou pa mem kone ki ena ladan, li pa pe donn nou okenn klarifikasion. E nou ena bann manm ki petet pou al met deor si nou sign enn kontra kot pena zot ladan. Definitivman, Yogita Babu. Donk, se pou sa ki nou tousel ki nou pa'nn sign akor kolektif. AMCA inn reziste, nou kapav dir. Donk, kan nou ekout Yogita Babu, Harris Chandran-Singh, nou kapav dir zordi kot Air Mauritius inn arive dan sitiasion ki li ete, d'une part, ena lazestion, me de lot kote osi, nou trouve ki enn de bann, nou kapav dir, eleman le pli esansiel dan lemond di travay, se bann travayer, ena bann prezidis ki pe koze ar bann travayer, le mood de travayer zordi lor enn avion, li bien, bien tough, me osi, mo panse, lor ground floor, et cetera, kouma nou pe dir. Me kan nou get tousala, an term administrasion, zestion e tousala, be, kisannla inn fote, Harris Chandran-Singh, sa administrasion volonter la, ki so outcome, ki li'nn amene zordi, ki nou pe retrouv nou? Mo bien kontan poz mwa sa kestion la, parski li pou permet mwa revinn inpe lor rol bann administrater, Satar-Haji Abdoula e so partner Arvind Gokhool, e dan seki zot finn fer dan Air Mauritius. Pou mwa, seki zot inn fer, se kriminel. Mo pena okenn lot mo pou kalifie seki zot inn fer, zot aksion a linteryer. Seki Yogita Babu pe fer dir ou la, e ki vinn konfirme, ki se sa de personn la, inn servi zot pozision, inn servi sa soz de ladministrasion pou fer bann zafer ki konpletman tre, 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 fer, preske si mo apel li, se dominer ki zot inn fer avek bann anplwaye. Dabor, kan inn ariv administrasion, olie zot rod zot responsab, zot inn fer enn blame game, ek zot inn sey blam sa, zet sa blam la lor bann pov anplwaye ki mo krwar si ou get lor soz, lor le bidze mem de Air Mauritius, ki zot saler ek zot konpansasion, ninport kwa, li tre, tre minim par rapor dan le sif, dan le soz de, dan le sif dafer mem, dan le sif dafer mem de Air Mauritius. Donk, bann la pa ti kapav vinn responsab de seki finn arive Air Mauritius. Selman ki zot inn fer, siaman, zot inn koumans fer bann la port le sapo de seki finn ariv zot. Alor ki sete zot le pli gran responsab, se bann ki ti dan management, zot move zestion ki ti amenn sa, pa bann personel, bann personel inn donn zot kor e am pou lakonpagni. Ofet, lakonpagni kot ti ete, kot ti ete, se gras o personel ki finn devoue zot, ki finn travay dan konpagni e finn amenn konpagni la kot ti ete. Or, ki zot inn fer, zot inn ranvers sa soz, zot inn met tou blam lor bann la e koumans fer tou kalite bann soz ar zot. Dabor, kas tou zot kontra, zot lakor sindikal, fer zot rant dan, kouma dir, no man's land, e fer zot aksepte tou kalite kondision. Donk, se sa ki mo apel kriminel. Se bann zafer ki finn fer, sete kont bann travayer, e finn fer zot port le sapo de seki finn pase, e fer zot, sa apel sa fer negosie avek ou kouto anba lagorz sa. Alor dir ou get sa, konpagni la ferme, ki ou le, mo ferm konpagni la, oubien ou le mo ouver, me si mo pou ouver, be ou bizin aksepte sa, sa, sa. Apre, ou krwar ki mo fer, mo fer divide and rule, mo donn 200 kontra, mo pa donn 200 kontra, donk mo fer enn zwe kont lot, ou konpran la? Mo kre de kategori anplwaye dan soz la, mo met divizion dan sindika, mo met divizion parmi anplwaye, seki linn fer. Se tre, tre, tre soz seki bann administrater inn fer. E se akoz sa ki mwa, mo pez mo mo, mo dir se kriminel seki zot inn fer la. E lot zafer kot mo pou vini. Zordi, seki ou pe trouve pe arive a Mauritius, ki li ete sa? Se konsekans d'enn plan mal fagote. Parski, eski ou, eski Yogita oubien ou mem, ou'nn deza trouv enn plan, sa plan ki bann administrater ti travay pou fer relans Air Mauritius. Pa'nn rann piblik. Aster mo poz ou lakestion. Ki manier Arish, mo azout enn bout ladan, kan nou ti pe negosie avek bann administrater, nou ti demann zot sa plan la. Nou ti anvi kone sa plan la kote, ek nou ti demann zot mem, be ki bidze zot ena pou travaye, pou ki nou kapav travay nou bann sif, nou osi. Zame zot pa'nn donn nou. Non, me se vre. Donk, ti ena de administrater, de kontab, ki overnight vinn gran exper dan laviasion. Zot pe fer administrasion enn konpagni aerienn ki zame zot pa'nn fer oparavan. Donk, pena okenn experyans. Donk, zot inn deside, zot inn pran bann zafer par isi, par laba, inn kole, inn kopie-kole, inn fer enn copy-paste, apre inn dir, "Oh, be, ok, ena enn plan." Be kot plan la? Mwa, mo ti a kontan trouv sa plan relans Air Mauritius apre administrasion volonter, kan inn desid pou relans konpagni la, lor ki baz inn relans li, ki so plan ti ete, konbien avion li pou ena, ki bann larout li pou deservi, ki bann destinasion ki pou fer, abe, dan tan. Li parey kouma enn business plan sa. Donk, ou fer enn nouvo business plan. Wi, enn template ki mo bizin konn sa business plan la ki ete, kot mo pou ete dan 3 an, kot mo pou ete dan 5 an, kot profitabilite, be, eski kikenn inn trouve sa? Fini ena sa. Me kouma ou kapav, kan ou larg bann ti biznes 1 500 000 roupi, ou bizin enn business plan, ou bizin montre ou labank, ou bizin konvink ou labank pou finans ou, ou bizin met sa business plan la. Me ou dir mwa, Air Mauritius inn al lev 25 miliar avek MIC ek gouvernman, lor ki baz, lor ki business plan inn prezante? Pou bann la inn finans 25 miliar, a oter de 25 miliar. Ou pa bizin montre kouma ou pou ranbours sa, kouma ou fer, ki biznes mo fer, ki kantite profi mo pou amene. Me pena nanye, nou pa'nn trouv nanye. Savedir nou pe navige la konpletman dan lenwar, pa konpran nanye, nou pe ale koumsa, nou kapav al tap avek enn soz, be sa mem apel seki Franse dir ou navige a vue d'œil sa. Pena okenn plan, pena nanye, nek pe ale, kouma dir, kot vag pe tape, pe amenn nou, pe amenn nou, koumsa pe rantre. Be zordi zour, mo pe dir ou, li pe fer tris, e mo pe dir ou, sa mo'nn dir li avan, mo pe repete, mwa, mo demann mwa mem eski Premie Minis ti pou konfie, si sete so biznes personel, wi, kote ti pou met 25 miliar so larzan, li ti pou konfie zestion sa konpagni la a Misie Ken Arian. Mo kestion, li tre sinp, li demann enn repons tre, tre sinp osi, parey. Mo demann Premie Minis, eski si ou ti pou reinvesti 25 miliar dan enn biznes personel pou ou, ou ti pou konfie sa Misie Ken Arian pou li zer sa? Parski Misie Ken Arian, li pena okenn experyans dan zestion. Donk, li pe alatet d'enn gro konglomera. Zordi, misie la, li responsab de Air Mauritius, pa selman Air Mauritius, de Airports of Mauritius Limited, de Mauritius Duty Free Paradise, trwa gro konpagni ki bras de miliar. Me selman, mo pe dir ou, limem, ou kapav dir mwa, ou ki ti enn zournalis, ou osi la, ki ou rapel, ki souvenir ou ena de Misie Ken Arian, kot li finn kas enn gran pake dan zestion, kot li finn fer so prev dan zestion. Ena enn zafer, Harris Chanddansingh. Me se seki mo pe dir. Diferan gouvernman finn touzour ena se mod de nominasion. Me se sa le problem, kan nou pe dir diferan gouvernman. Me si nou pa pou fer lesoz diferaman, nou pou fer parey kouma, be rezilta pou parey. Kifer nou pe rod gagn rezilta diferan si nou pe fer parey kouma seki lezot inn fer? Nou pou gagn rezilta mem, enn rezilta, nespa? Nou pa pou kapav gagn li diferaman. Je veux dire, si ou plant soz karot, ou pou rekolte karot, ou pa kapav rekolte kalbas. Me se sa lamem soz ki mo pe dir ou. Si ou pe fer mem erer, mem soz ou pe repete, bann mem erer di pase, be ou pou gagn mem rezilta di pase. Donk, sa se enn zafer ki mwa, mo ti a kontan dir, e mo espere ki mo'nn reysi reponn lor sa zafer pou bann anplwaye la. E mo bien sagrin. Parski seki Yogita pe vinn dir ou finalman, pena okenn planifikasion lor resours imenn. Kot departman resours imenn dan Air Mauritius, silvouple? Ou ti ena dan letan, ti ena bann bon resours, soz, bann personal manager, ti ena misie Mick Gujadhur, finn ena misie Bihari Panre, ti ena bann dimoun tre, tre bon, ti tre kale dan resours imenn, ki ti pe konn amenn konpagni la, ti pe konn bann bezwin an term de resours imenn. Kouma pou fer, kouma pou pozisionn bann anplwaye la. Me zordi pena sa, parski kouma nou pe kapav retrouv nou avek mank dan personel? Parski pa finn ena planifikasion. Donk, pa finn ena planifikasion, parski ou ena enn inkonpetan ki pe asize par la, ki pe apel limem direkter resours imenn. Se osi sinp ki sa. Enn konpagni pa kapav gagn bann problem kouma Yogita pe dir ou, pena personel an mas, e pe mank personel. Wit dimoun pe travay dan plas 11 dimoun. Wit dimoun pe travay, alor ki 11 dimoun bizin fer enn travay. Dabor, ou pe al short, trwa short, se vre ki legalman ou ankor, kouma dir, limit, limit, me enn konpagni ki serye, enn konpagni ki bien zere, li pa fonksionn a la limit. Li danzere sa, seki pe arive la. Fode nou konpran, fode pa, kouma dir, kan demin nou fini avek enn katastrof, lerla ki nou koumans li. Ou kone absoliman seki pe arive la, seki ou pe trouve la. Se enn lot lepizod meteo ki pe arive la. Pou ena biento enn inondasion, me selman pou met sa soz la, blam la lor bann pov anplwaye la, bann soz la, pe dir zot sa. Pa nou sa. Se bann soz, flight purser, bann senior flight purser, bann cabin crew ki'nn fer sa. Pa nou sa. Parey kouma pa la, kan konpagni koumans fer fayit, dir bann la zot saler sa. Ou kone ki zot fer? E seki mo ti trouv sa tre, tre, kouma dir, tris, parski se fwit ki ti organize par bann administrater, met sa dan zournal, konbien allowance zot gagne, ki zot saler, ete zis pou fer dimoun koumans zalou zot, koumans tir lizie lor zot kas ki zot gagne, alor ki sete bann allowance ki zot gagne pou zot kapav manze, zisteman, rod fer kouran, ki bann la pe tap plin, ti pe gagn gro, gro saler, gro, gro alokasion. Donk, se sa, akoz sa bann mem ki konpagni la miz an administrasion. Donk, inn rod fer port le sapo a bann pov anplwaye la, ki mwa, mo trouv tre, tre inzis. Ou pa fer bann zafer koumsa. Ou bizin kapav pran responsabilite, ou dir ki wi, mwa ki'nn fane, mwa ki'nn fer erer, me vwala, aster nou pe rod koriz erer la. Me non pa, ou pe kontigne parey mem. Zordi, mo pe dir ou, nou redemar sa konpagni la, nou reale, me konpletman dan lenwar sa. Pa kone mem kot where you are headed, ou pena enn plan de vol. Absoliman, nou demare, ou mont dan avion, ou pe ale, ou pena plan de vol. Kouma pou ale, kouma pou ariv laba, pa kone. Naiba, pa kone. Si arive, arive, fine, si mo resi rantre, mo rantre, si pa mo rantre, just too bad. Se inpe sa lasitiasion an se moman. Li tre grav. Se enn nivo d'amateurisme. Fode nou aksepte ki nou dan enn sitiasion tre, tre grav an se moman. Ou kapav realiz ou enn konpagni pe fonksionn, konpagni kouma Air Mauritius pe fonksionn kouma enn CEO a plin tan, depi pa konbien tan li pe fonksione san enn CEO, san enn CFO. Enn konpagni serye kapav roul koumsa? Konbien konpagni aerienn zordi ou kone ki pe roul san CEO ek san CFO? Konbien konpagni aerienn ena? Zis dan lemond, dan le soz, dan le rwayom de misie Ken Arian ki ena sa bann kalite zafer la ki pase. Ou konpran? Li inakseptab. Alor, problem Air Mauritius, li la, problem Air Mauritius, li an limem alinteryer. Solision la trouv laba, pa lor bann pov anplwaye ou fer zot vinn bann bouk emiser. Alor, pou mwa, li inakseptab ki nou kontigne koumsa. E pou mwa, li inakseptab osi, parski se pa larzan prive, se pa larzan Sun Trust ki'nn mete laba. Se larzan kontribiab, sa MIC ki'nn met laba. E nou ena enn devwar, nou ena enn responsabilite ki ou bizin kapav zisteman zer li kouma bizin. E li pa posib. Li pa posib sa. Toutafe, Harris Chendansing. Donk, Yogita Babu, ena enn seri bann kiksoz tre inportan ki Harris Chendansing inn dir an se ki konsern le travayer, me osi an se ki konsern ladministrasion. E mo panse ki li'nn krev labse enn tipe, ou'nn koumans fer li e li'nn kontigne sir sa lanse la, parski kanmem nou pa pou pratik lalang de bwa kot nou ete. E ler e grav, Yogita Babu. Ena osi, ti ena enn litiz o nivo ERT, bien evidaman, e nou pa pou fer tou kalite komanter, parski kanmem ena enn ruling ki'nn done, nou bizin respekte kanmem seki nou bann instans ziridik dir. Me quel est le mood zordi de AMCA, de oumem, e ki ou panse enn tipe lor ruling la, me sirtou, quelle est la marche à suivre, ki ou pou fer apre? Zot pou konteste, judicial review, what next? Bon, an premie dabor, mo ti anvi dir ki, bon, ERT inn donn enn verdik e nou respekte li, se verdik, wi, me selman nou pa satisfe de sa verdik la. Bien sûr. E osi, mo ti anvi dir ki verdik ki ERT inn done, li pa enn finalite. Savedir, mem si nou pa satisfe ar li, nou ena ankor semin ki nou kapav fer pou nou al rod nou, ba, wi, lezot rekour. Pa rekour, hein, lezot rekour pou nou gagn nou lazistis. Wi. Parski nou ti ena 17 pwin dan sa litiz la. E ena, kouma dir, trwa gro rezon ki nou'nn trouve ki fer nou bann argiman inn set aside, ki nou case inn set aside. Nou ti fer demann pou gard nou akor kolektif. Nou'nn demande si nou akor kolektif li ankor valid. Lefe ki pandan ladministrasion nou pa ti sign akor kolektif e nou ti gagn bann kontra ki'nn signe par obligasion kelkepar, kouto anba lagorz. Me nou'nn met sa akor kolektif la laba pou gagn enn determinasion lor la. Me zisteman, lakour inn trouve ki, ERT inn trouve ki li'nn expire parski ti ena enn dat expirasion. An 2018, si mo pa tronpe. Wi, oktob 2018. Wi. E Linn zis dir ki linn expire, me nou, dan nou case, nou ti anvi kone, kan sa inn expire, be prosin akor kolektif ki'nn signe, se an 2020 avek prosin bann kontra individiel ki'nn signe avek ladministrater, sete an 2020, out 2020. Donk, oktob 2018 al oktob, pardon, oktob 2018 a out 2020, be lor ki nou ti ete? Nou pa kapav dan le nean, nou pa kapav pena akor kolektif parski inn fini expire, e pena kontra osi, parski kontra vini apre. Donk, ena bann zone d'ombre ki nou trouve, koumadir, li inpe flou, nou pa tro konpran. Me eski ou rapel ki ant 2018 a 2020, parski normalman, bann terms and conditions, li reste sa, hein, li kontigne. Wi, nou kontign et peye kouma lakor kolektif 2018. Wi, wi. E mo bizin fer resortir ki sa akor kolektif 2018 la, kan inn signe an 2018, li ti retroaktif 2014. 2014, wi. Savedir, toultan Air Mauritius ena tandans pa sign akor kolektif dan ler ki bizin li. Me sindika ti fer bann demann pou negosie enn nouvo akor kolektif apre 2018, kan linn expire la. An 2019, tou sa, nou'nn fer demann, me zame, alepok ti ena Soma Sapavou, me li pa ti pre pou, alepok, li pa ti pre pou renegosie enn nouvo akor kolektif. Donk, nou ti touzour lor sa akor kolektif 2018 la. Me la, nou desi parski linn dir nou, depi le 31 oktob, sa akor la inn expire. Donk, tou nou bann demann ki nou'nn fer atraver sa akor la, tou inn set aside. Epi, ou kone sa case la inn pran 2 an, preske 2 an edmi, nou bizin dir. Depi ki nou ti pe esey negosie avek administrater. Apre sa, nou'nn amenn nou litiz Minister Travay. Apre sa, pa'nn kapav rezoud laba, inn amenn sa CCM. CCM. Se CCM ki'nn desid pou avoy sa o ERT. Wi. Donk, li fer preske 1 an nou'nn diskite andeor ERT, e ERT inn pran 2 an apepre pou donn nou enn verdik. Be antretan, ena bann pwin ki nou ti demande kouma leave without pay, ki ladministrater ti met dan enn kontra. Nou ti demande ki pou bizin revwar tou sa la, parski nou pa'nn gagn lapey pandan tou sa tan la. Kan ofet dan Moris, tou dimoun ki ti dan le tourism, dan le sekter tourism, le gouvernman ti donn le Wage Assistance Scheme tou le mwa. Be nou, kan nou'nn al an leave without pay, nou pa'nn gagn lapey, nou pa'nn gagne. Pandan tou letan ki ladministrasion ti dire, ti an leave without pay? Nou ti an, pa tou. Koumsi ti ena enn mwa leave without pay, enn mwa pey ou saler. Donk, se lor sa deziem mwa ki ou ti pou gagn saler. Me ou pa panse lefe ki bann travayer ti sign sa bann kontra individiel la, se sa ki fer ki zot ti pe al plis lor sa mod de peyman la, sa mod de kalkilasion la? Il se peut, wi, me selman, enn akor kolektif, li bind, li ant Air Mauritius avek travayer. Travayer. Me kouma toutakou ou nek met enn kontra devan dimoun la, ou fer li signe, e pena okenn negosiasion nanye? Li pa lozik ou fer bann zafer koumsa. Li kont bann lalwa travay dan Moris mem. Me nou bizin pa bliye osi ki le minister ti donn bann regulation, ti akord ladministrater sa bann drwa ki li pa bizin negosie ek sindika. Me se a se moman la ki nou ti al fer judicial review, tou sa lor la. Ou konpran? Li enn kakofoni, bizin dir sa, lepok la, seki inn arive dan Air Mauritius. Ena enn ta zafer inn arive ki, finalman, kan ou pou al gete, dimoun pa pou konpran ki inn arive. Me dimoun ti, koumadir, inn pas dan enn siklonn dan ladministrasion. Toulezour ti pe dir zot pou met zot deor, pou met zot deor demin. Donk, bann dimoun pandan 18 mwa, inn panse ki demin zot dernie zour travay. Pandan 18 mwa, zot inn viv koumsa. Se enn tortir moral. Tortir moral. E apre, lor 17em mwa, koumadir, letan pe al fini ladministrasion, se lerla ki donn sa bann dimoun la bann kontra. Sa osi bann kontra, kondision pa korek ditou. Me zisteman, nou revinn lor case ERT. An fet, kan ti pe donn kontra, koumadir, pe fer ou enn faver la. Wi, koumadir, kontant ou de sa, sinon ou pe al orbi. Koumadir, ou nimero ankor ladan. Wi, koumadir, ou gagn lotri kan ou gagn sa kontra la. Dimoun pe lage tou. Kree sa sitiasion la, met ou dan enn sitiasion parey, donk, vwala, kan pe donn ou sa, ou bizin happy, ou bizin kontan. Apar kontan, ou pena okenn lezot zafer pou fer, wi, ou gard ou plas travay. Wi, ou bizin gard, ou bizin konsider ou mem la, ki la, ou konsider mem, koumadir, ou tre, tre fortine. Be mwa, answit, mo ti kontan abord de trwa zafer avek ou dan program, avek ou permision, biensir. Wi. E mo ti pou kontan koz inpe lor tou sa laspe de board. Wi. Ou kone, nou pe koz Air Mauritius, nou pe kritik zestion Air Mauritius, me fode pa nou bliye ki anwo ena enn konsey de direksion, enn konsey d'administrasion, enn board ki prezide par misie Mahadevan Kandasamy. E li inportan ki azordi nou koumans poz kestion lor rol bann board an linteryer bann konpagni. Si zordi Air Mauritius pe pas par bann tirbilans ki li pe pase, nou ti pou expect ki board li pran lesoz an me e li koumans met inpe lord. Me la, pou mwa, isi, la, dan sa emision la, mo profite pou poz kestion lor sa board la. Ki sa board la pe fer? Pou ki Air Mauritius inn ariv sa staz ki tou Morisien pe trouve kot li pe ale, tou Morisien pe trouve nanye pa pe tourn bien, me sa board la pa pe trouve li. Me li pa pran okenn mezir. Li finn sispann enn CEO ek enn CFO depi lane dernie ziska ler so lanket pa kone mem ki'nn arive. Kot nou ete avek lanket? Mo pa ankor mem kone, okenn desizion pa ankor vini. Be enn board kapav pran sa kantite letan la pou li desid lor so CEO ek so CFO. Ou trouv sa normal, li korek sa? Me mo pou al pli lwin, ou kone. Kan ou anvi, kouma dir, debaras ou enn dimoun, enn CEO kouma Meg Pillay, dan 1 er, dernie tan ou fini fer konvok ou board, ou fini fer travay la, ou fini ale. Ena bann kestion, eski ti ena korom, ki Wi, tousala pa konte sa. Me eski dan bann lot ka sa board la, li pa fonksionn koumsa mem, ki fer li pa fonksionn? Me mwa, ou kone, mo pou al pli lwin. Kan board, enn board enn konpagni nasional laviasion ki pe bras otan de miliar, be ou expect ki ena enn board ki bien kale, bien korek, konpoze de bann dimoun ki ena bann bon experyans, konpetan, sa. Me si ou al pran enn ansien bagazis dan Air Mauritius, ou met li dan board, me mwa, poz kestion lor serye, sa konpagni la, se le serye di gouvernman. Kouma ou kapav pran enn ansien bagazis, mo pe dir ou la, mo pez bien mo, enn ansien bagazis dan Air Mauritius ki zordi siez dan board Air Mauritius? Ou trouv sa normal? Parski pou mwa, li, kouma dir, seki Angle dir, wi, as if it's a statement, sa, gete, ou fer seki ou anvi, ou dir seki ou anvi, Air Mauritius la, mo pou tret li koumsa, kouma dir, mo soz personel, mo met dimoun ki mo anvi, mo met mo ti kopin ki mo anvi, mo met mo azan ki mo anvi. Eski, Aristian Ensing, eski li pa reprezantatif kan ou met bann dimoun ki konpran le domenn, plizoumwin dimoun ki travay dan laeropor? Non, ekoute, be, mo pa krwar ki misie Mahadevan Kandasamy, li ti ena kik knowledge dan soz, non, nou al dan lezestion. Wi. Bann dimoun ki inisie latet de bann antrepriz, tousala. Me mwa, mo panse ki lapo enn kikenn kouma enn ansien bagazis pou kapav ena dan le deliberasion di konsey d'administrasion. Ki li pou kapav amenn lapo, ki li pou vinn dir ou? Li dir mwa li high level, non, me si ou dir mwa, mo met li dan AML ki kapav koz de conveyor belt, li pa tourn bien, parski dayer conveyor belt dan AML osi pa pe tourn bien. Alor, sa petet li kapav donn enn ti soz, an pasan, li egalman manm board AML osi, hein. Ok. Donk, fine. Me ou pa dir mwa pou met li laba e ou dir mwa ki, ok, nou pou fer bann mervey. Fode ou met bann dimoun konpetan. Fode, kan nou pe koz konpetans, ki mesaz nou pe avoy dimoun deor? Ki nou pe dir? Ki, ok, ou li sifi ou enn larzan, ou lev pavion, ou kol lafis, ou atas bandrol, be ou ok, ou fine, ou kapav vinn manm board Air Mauritius. Ou kone dan letan, dan lepase, samem ou pa ti ena enn bagazis ki ti fer manm board Air Mauritius, hein, silvouple. Ti ena touzour bann dimoun de bien soz, enn Solicitor General, enn finance, enn soz, secretary, se sa bann dimoun la, enn sef fonksion piblik, sa bann dimoun la ki ti pe siez kouma ex officio members dan soz. Apre, ti ena bann aksioner, touzour zot ti ena zot reprezantan, ki swa British Airways, Air India, Air France. Apre, ou ti ena enn chairman, me se ti ena bann dimoun kale. Ou krwar sa chairman, enn kom chairman, li ti pou aksepte ki li ena so kote kouma so board member, enn bagazis? Mo pa krwar ti pou arive sa. Alor, ena bann zafer ki nou bizin kapav deside ki nou pou fer, ki nou anvi fer. Me de lot kote, mo ti pou koz ankor lor sa intervansion politik la ki bizin arete enn fwa pou tou. Wi, definitivman, li ena enn gro problem. Ek answit, sa espes kopinaz ki ena. Kopinaz ki sakenn kan li vini, li ena so ti nwayo, so bann peti kopin, ki li pou kaze partou. Alor, li pou rann zot, li pou donn zot bann pos de responsabilite. Epi sa, li fer ditor boukou sa konpagni la. Parski pa neseserman sa bann ti kopin la zot konpetan. Pa vini lor baz konpetans sa. Li vinn lor baz lamitie, lor baz koneksion, e li pa fer servis a sa konpagni la, li pa rann servis sa konpagni la sa. Li rann servis bann kamarad. Si mo kapav azout enn bout lor la, Harry, sorry, mo koup ou. Sa problem, zisteman, kopinaz la, li grav pou bann travayer, parski zot fristre. Gete, ena bann dimoun ki travay laba depi boukou letan, zot kalifie, zot ena bann pos ki vinn vacancy. Lerla zot pa gagne, zot fer travay la kan bizin, me selman kan ena promosion, zot pa gagn travay la, parski zot bizin konn tel, tel dimoun, bizin ena tel, tel koneksion. Ou sinon, ou trouv dan bann pos HR, tousala, ou trouv bann nouvo pos ki pe ena vacancy, fer bann pos zis pou bann dimoun. Taye sur mesure. Taye sur mesure. Me sa bann zafer la pa pe arete. Kouma Harish inn dir, tou erer ki nou ti fer dan lepase, apre konpagni inn al an administrasion, pe fer mem erer avek de fwa plis lanpler, volim, mo kapav dir. Savedir, kouma Harish inn dir, si ena pou al crash, pou al crash de fwa pli vit sa fwa la. Toutafe. Donk, kouma ou pe dir, Yogita inn azout lor la, Harish Chandelsingh, lintervansionism politik, se sa le mal, dan le fon? Le mal, efektivman, parski kouma mo analiz, le problem de Air Mauritius, se li dekoul di fet ke Leta, li konsider li propriyeter sa konpagni la. Alor, Leta panse li ena enn drwa, drwa de veto, enn mainmise, li ena enn drwa, li bizin ena so mo dan tou zafer ki pran, tou bann gran desizion ki fer. Par exanp, kan pou aste avion, Leta ki deside si pa pou al resi aste avion, parski li garanti li kouma enn soz, li bizin donn enn garanti souvrin, parski ou pe pran bann gro pre. Akoz sa, Leta, li donn, aport enn garanti, me parski li donn sa garanti la, be li panse li gagn drwa swazir ki avion pou pran. Li ki deside. Mintnan ki deside, ki pou pran Boeing oubien pou pran Airbus, li vinn enn problem politik. Lerla Leta bizin gete eski an rezon so relasion diplomatik avek Amerikin oubien Eropeen, eski pa bizin swazir. Donk, pa pe pran, pa pe swazir enn laparey strikteman lor plan, kouma dir, lor so kapasite, bien kwa la. Pe get inpe bann soz, done politik rant ladan, zeopolitik tou rant ladan, lerla koumsa ki pe pran desizion. Me li pa normal, li pa korek. Bann desizion, kan Emirates ti pran desizion koumsa, baze lor relasion ki Emira Arab Ini pou ena avek Amerikin oubien avek bann Eropeen. Non, pran lor bann baz strikteman komersial. Air Mauritius, se enn konpagni komersial. Li bizin zere lor bann baz komersial, lor bann prinsip komersio. E sa ki pli inportan. Enn lantrepriz, kan ou anvi li reisi, be ou bizin met li, ou bizin zer li selon bann prinsip de zestion modern e pa baze lor bann zafer, bann konsiderasion ki pena nanye pou fer avek enn biznes. Ou konpran la, bann soz extra. E answit la, kan nou pe koz lor lintervansionis, anfet, mo bizin dir osi, hein, ki sa, intervansionis politik la, li pa dat de mintnan. Donk, li pe dat de lontan. Mem kan Lakes Nwar ti koumanse, ti koumanse par enn intervansion politik, sa. Ok? Mintnan, leres, tou seki inn vini, zot konsider zot ki bizin zot mo a dir dan tou zafer, zot ki deside kisannla pou fer CEO. Zordi zour, le pos de CEO de Air Mauritius inn vinn enn pos politik. Ou kapav realiz ou, kouma dir, sakenn bizin met so nomine politik laba. E li enn move sign pou lazenes osi, parski zisteman, li pa normal. Si ou pe beze, ou bizin met enn kikenn, dimoun baze lor konpetans, ki ou met li baze lor konpetans. Bann rekritman bizin. Ah, mo rakont ou enn zafer, hein, ki pase. Sou le rezim travayis, zot fer bann erer, zot amenn bann CEO ki dire zis mem pa 6 mwa. Bizin ale. Lepake ale. E li pa normal pou enn konpagni ki dan si pe tan li sanz otan de CEO. Enn konpagni kouma Air Mauritius, enn gro konpagni, li bizin stabilite. Li pa kapav, kouma dir, soz la, pos CEO la, kouma dir, enn revolving door, ki sak kou enn ki pe tourne, enn ki pe sorti, lot pe rantre, pe sorti, pe rantre. Li pa normal pou stabilite konpagni la mem. Alor, zot fer li, zot al koumsa, bate enn, sey avek sannla, pa sannla pa bon, pe pran sannla, dan lespas 5 an, ou kone, si ou al realize, anou pran le ka de 2000 a 2005. Dan 2000 a 2005, trwa CEO, dan lespas de 5 an. Vijay Poonoosamy. Vijay Poonoosamy fini, e lot vini la, se Chidambaram, Vinod Chidambaram. Fini avek Vinod Chidambaram, soz la, mek nou ti gagn mwin de, nou ti gagn de premie minis dan 5 an, de premie minis, me trwa CEO dan 5 an. Me pa avek travayis, pa finn osi soz, hein, diferan. Alor, ou koumans avek Nirvan Virasamy, ou fini avek soz, Ajodha, Manoj Ajodha, fini avek Manoj Ajodha, ou vinn avek Bansraj, fini avek Bansraj, lerla ou vinn avek Villivaine. Kat CEO. Kat CEO dan lespas. Travayis ti o pouvwar ant 2005 a 2010, donk dan lespas de 2005 a 2014. Donk dan sa lespas de 9 an ou 10 an la, ou gagn kat CEO. Sa normal, wi. Li pa normal. Wi, definitivman. Me selman, lot zafer ki mo bizin dir ou mintnan, seki pli zoli ladan, seki kan travayis resi trouv bon CEO la, ti apel André Villivaine, li pe amenn konpagni la korek, pe bien zere, konpagni pe ok, li pa move, li dan bon ray, pe donn enn bon profi, tousa. Arive, gouvernman sanze. gagn eleksion, 2014, 2015, enn nouvo soz administrasion ki an plas. Me zot pa kapav kontigne avek Misie Viljoen, parski Misie Viljoen, Misie Ramgoolam ki nom li laba. Wi. Alor, li ena anplis. Kan li ena anplis, be ok, nou koumans al rode. Nou al rode, nou amenn Misie Meg Pillay. Meg Pillay. E la osi, nou met li, nou debark li toutswit apre 2 an. Nou debark li. Fala nou amenn Misie, kouma li apele sa? Soma Appavoo. Soma Appavoo osi, pa korek. Be la, li ezekte limem 6 mwa apre dan ladministrasion, lerla nou rant dan ladministrasion, aster nou al rod enn kikenn nou vini. Kan ou get sa anons ki board fer la, kan li nom Misie Bouko, me ou trouve li amenn enn PLRA, li al rod enn PLRA, li amenn depi dan Kroasi sa, kot sa, sa. Wi. Depi dan Kroasi, li al rod enn PLRA. Bann pei inpe, wi, Kroasi, wi. Wi, li pran enn PLRA, li vini, be ou dir, be sa dimoun la, mo krwar li pou fer Moris soz enn sel kou, sa nou pou monte enn sel kou an fles. Be la, apre 6 mwa, rezilta, bizin sispann li, sa fala met lanket lor li. Me samem sa board la, sa ki nom Misie Koukou. E li ankor la, li. Sa bann headhunting ki ti fer la, ki ti al rod Misie Koukou la, be zot ankor la mem, zot. Zot pena okenn responsabilite dan seki zot fer la. Bann konnri ki zot fer la, zot pena okenn responsabilite. Mintnan, nou revinn a Misie Viljoen. Zordi, Misie Viljoen, nou kone ki kot li ete? Sa misie ki zot met deor la, lor baz politik, pirman politik, hein, pa ti ena okenn problem, okenn repros pou fer li lor so zestion sa. So rezilta ti bon. Lor pirman politik, pou enn rezon pirman politik, zot lisansie li, zot fer li ale. Fine. Me zordi, sa misie la finn al ateri kot Fiji Airways. E Fiji Airways, zordi zour, se enn de bann pli bon airline ki ena dan larezion laba, an term de performans. E so bann klasman, sa ete klasman li monte dan Skytrax, tousala, be fode ou al gete. Be sa enn dimoun koumsa nou fer met deor zis pou bann rezon politik. Be la, koumsa mo poz ou kestion, kot so ete ladan, kouma dir, bann bon prinsip de gouvernans? Kot li ete ladan? Sitan ki nou pou kontigne dan sa soz ki nou ete, sa traver politik dan lekel nou ete, dan lekel nou fer bann desizion, nou pran bann gro, gro desizion, be nou pou fini par bann rezilta parey. Li pa pou diferan sa rezilta la. Toutafe, Aristide Nensing, mo panse ki enn kiksoz tre inportan, enn intervansion politik, setadir problem la, Yogita Babu, li koumans depi lao, hein, from the top, e nou kone tre souvan ki, alor ki lexanp, li bizin vinn depi lao. Letan pas tre, tre vit, nou deza finn koumans abord la dernie trans, parski Arish finn deza fini koumans zet lezalon, nou rant dan trans solision. Apre ki nou finn fer enn konsta, enn analiz, nou rant enn tipe an profonder pou get ou lemal vreman bles. Donk, Yogita Babu, si zordi kan nou get konpetision ki ena, Moris, si mo pa tronpe, li degringol a la sinkiem plas o nivo dan larezion, o nivo de Lafrik, si mo pa tronpe, Ethiopian Airlines ki premie, mo krwar nou sinkiem. Donk, li tre alarman tou seki pe pase. Me ou, konkretman, ou ki finn dan laviasion, konbien? Plis ki 20, 25, 27 an, si mo pa tronpe? 27 an. 27 an ki ou'nn ladan. E Arish finn koumans poz bann baz la, se ki ou bizin arete avek sa bann zafer nominasion, inzerans, kestionn le board, me ou, o nivo de travayer, ki'nn kotway bann travayer, ki konpran sa lemond la, ki trouve ki linpak enn travayer li sibir, ki sa li kapav reflekte lor performans de Air Mauritius, ki bann kiksoz ki bizin fer pou nou kapav redres sa sitiasion, Yogita Babu? Mwa, mo panse, premie dabor, ou kone, laviasion, se enn konpagni kot li bizin dimoun pou travay li. Wi. Li bizin dimoun pou roul sa 24/7. Me ou bizin ena bann dimoun kalifie. Ou bizin ena kantite dimoun ki bizin. Formasion, tousa. Formasion, tousa. Ki nou'nn perdi boukou pandan ladministrasion. Parski nou'nn met boukou, nou'nn avoy boukou bann dimoun a la retret. Wi, ok. E inn fors zot a la retret kan, aster la, kan ena dimoun ki anvi al a la retret, pa pe kapav avoy zot. Sistem pansion inn freeze. Wi. E nou pa kone konbien tan. Sa enn lot, enn lot. Wi, sa enn lot problem ankor sa. Me mwa, mo panse, si ou bann dimoun bizin avek ou dan sa konpagni la. Li extra demanding. Ou kone, dimoun ki travay dan laviasion, li bizin kontan so travay. Li bizin, ninport ki ler kan sa konpagni la bizin, li bizin reponn prezan li. Li pena lane, li pena laniverser, li pena lavi sosial, li. So lavi koumsa. Kan ou desid pou rant dan laviasion, sirtou, mo pe dir kote bann frontliner, kote bann dimoun ki travay lor 24/7, shift system, pa bann dimoun ki pou travay biro, otomatikman pou zot se diferan. Me mo pe dir bann, get kouma inzenier, tousa, ki ou bizin zot ninport ki ler, ou konpran? Zot travay lor shift. Me si ou pena ou bann dimoun avek ou dan enn konpagni, si dimoun fristre, Dimoun pe al travay, ki afer, parski zot bizin zis enn saler lafin dimwa. Be sa konpagni la, li pa pou prospere pli devan. Parski se dimoun ki fer lafors travay la. Sirtou dan Air Mauritius, nou ti enn ti konpagni, nou. Nou ti ena, ale, enn dizenn avion. Se toultan se dimoun, se personel ki fer ladiferans. Ou koumans avek de eskabo. Wi. Be se toultan se dimoun ki fer ladiferans. Toultan, zot dir le sourir, lakey salere bann Morisien. E toultan ou pou get bann touris, ki zot pou dir ou? Se parski sa lakey ki zot gagne avek Morisien, ke se swa lor avion oubien dan bann lotel, tousa, hein. Se toultan sa Morisien la, sa dimoun la ki fer ladiferans. Souvan, nou gagn bann avion kase, kouma ou'nn dir taler la, Harish. Air France pe met kapav 100 fim lor enn avion. Air Mauritius, li kapav ena zis de fim lor enn avion. Parski nou pa ti sa nivo, kouma dir, ena tou sa bann sistem la lor avion. Nou ti ena toultan bann avion ki mwin performan, mwin korek, tandi ki Air France, tou sa bann gran konpagni, zot ena plis kas, zot investi pli boukou lor la. Me se toultan ladiferans, se bann travayer ki fer sa. Me zordi, si ou pe montre travayer ki li pa lafors sa konpagni la, me li, kouma dir, li ki pe amenn konpagni la a la deriv. Me travayer pa pou ena konfians, moral a zero, fristre. Get sa kes IRT la. Bon, nou perdi tou le 17 pwin. Me selman inn set aside pou bann diferan rezon, mo vinn lor la enn kout vit vit. Ena bann zafer ki li dir ou, li nepli live bann issue la. Epi ena bann, par exanp, leave without pay. Leave without pay, izolasion, tousa. Epi ena bann lot pwin kot nou demande, kouma dir, met nou, kouma Workers' Right Act, sa bann drwa ki nou gagne, konze piblik bizin gagn doub, bann zafer koumsa, nursing mothers, e bann lezot kondision ki ena lor Workers' Right Act, enn zouti pou travay, kot nou bann travayer inn gagn bann sanksion la, kot zot pena zouti pou travay. Bon, tousala, lakour IRT inn dir nou, li pa zer sa, li pa get sa, nou bizin al lakour indistriel. Donk, se pa perdi laba osi. Nou ena bann posibilite, parski li'nn set aside pou bann rezon bien kler, kouma dir. Donk, se pa, kouma dir, inn perdi a tou zame. Ena bann lezot koridor. Wi, wi, ena bann lezot koridor. E toultan nou bizin gard lespwar, n'est-ce pas? Toutafe, toutafe. Me se sa. Koridor la, li pa kouma koridor soz, Afrik, Azi la. Me sa pa'nn marse ditou sa. Nou ti pe gagn senk pasaze lor enn avion. Senk pasaze. Wi, e kouma ou'nn dir, se bann political inzerans ki bizin fer tel, tel zafer. Ena boukou bann desizion ti pran, bann rezon pirman politik. Me selman mo ti a kontan fer enn ti komanter, nou pe koz boukou IRT, mo pran ou, pou Ashwin kanmem, li pran boukou bann prekosion, li fer atansion, nou pe koz IRT, nou pe koz antivan. Mo pa la pou fer okenn soz, port okenn zizman, me mo ti a kontan dir osi ki seki IRT inn dir li, fode pa nou pran li kouma dir se Labib ki finn ekrir, kot nou pa pou kapav ni bouz enn pwin, ni enn soz, virgil ladan. E mwa, mo ti kontan ki tou bann zizman zot fer, zisteman, lobze de bann apel, ki bann lezot dimoun osi kapav get tou zizman. Mem Lakour Siprem, so zizman al dan Privy Council, Privy Council gete, defwa Privy Council pa dakor, li met zizman deor. Alor, non, pa dir ki IRT so zizman bizin kouma dir ki enn zizman, enn soz, inn grave lor ros sa, e ki pa pou kapav sanz nanye ladan. Alor, mwa, mo ti pou kontan, e mo ti pou swete ki le sindika, biensir, li pou koute e tousa, donk zot pou pran desizion, zot, o nivo de bann manm, ki bann rezon, ki bann sans zot ena osi pou zot al gagn sa an apel, oubien enn judicial review. Me mwa, mo ti pou swete zisteman ki bann lezot instans osi gagn lokazion pas lor sa are de IRT la, lor seki nou finn koze. Me de lot kote, piski nou pe koze mem la, mo ti ena enn lot zafer ki mo ti pou kontan koze osi, se nou bizin koumans pans an term Air Mauritius kouma enn antrepriz serye, ki zere seriezman, avek boukou disiplinn, e kot, kouma dir, nou aret pran li, kouma dir, enn instriman politik, ki li enn zouzou politik, li dan nou lame, kouma dir, nou kapav pran li, nou servi li kan nou anvi, non. Mo panse ki inn ariv enn moman mintnan ki, ou kone, ena bann success stories ki nou bizin pran, pena nanye mal ladan pou al aprann. Si Emirates pe fer li bien, li osi pe roul avion, be kifer li kapav fer bien? Ethiopian Airlines pe fer bien, Fiji Airways pe fer bien. Be, ena bann, zot osi zot pe, so avion, zot pe vol bann avion. Zot osi zot pe deal avek personel. Zot osi, zot ena zot bann prop problem. Me kouma zot pe kapav fer bien dan mem lanvironnman? Nou pe koz dan mem zafer, nou pe koz aviasion la. Nou pa pe koz shipping laba, oubien nou pe koz enn lot laba. Nou pe koz mem zafer, me kifer bann la kapav zisteman fer profi, fer profi astronomik mem, mo bizin dir, e nou, nou pe bizin bat lezel. Vedir, forseman, ena kiksoz ki nou pa pe fer bien e ki nou pe fer mal. Donk, mwa, mo panse ki pena okenn ont ladan pou al aprann. Avoy dimoun ki bizin pou al aprann kouma bizin zere, kouma fer li, ki manier Emirates pe fer li, ki manier Ethiopian Airlines pe fer li, kouma Fiji Airways pe fer li. Par bann relasion ki zot ena, mo panse li pa pou difisil pou fer forme. Anfet, pou mwa, lavenir osi, li lor formasion. Nou enn ti pei, nou enn ti pei insiler, nou antoure avek lamer, me li tre inportan ki nou sorti depi dan sa soz la, nou al deor. E nou pou ena osi le challenge AI. Koumsi Angle dir, that we start thinking big and seeing big. E ou kapav fer li zis kan nou sorti depi dan sa Moris la, depi dan sa kankan ki nou ete isi la, nou al deor, nou sey aprann. E pou mwa, pena nanye move, mo dir ou ki li pena okenn mal pou kopie enn bon zafer. Ou gagn drwa kopie. Donk, si sa, ba, sa, enn tan ou pa ti pe tann dir bann dimoun pe vinn aprann Moris pou kopie Moris, ki manier fer mirak morisien. Wi, wi, wi. Ti pe tann sa bann zistwar la, non? Be nou osi, nou bizin kapav gete ki manier mirak Emirates pe fer, ki manier mirak Ethiopian Airlines pe fer. Apre, nou al aprann de sa. E nou bizin fer li koumsa. Enn pwin ki mo ti anvi fer, Harish Chandelsingh, eski li enpe paradoksal ki nou dir ki Air Mauritius li politize, li sirpolitize, kouma dir, pou bizin, ant gime, enn intervansion politik, pou ki aret ena intervansion politik. Wi. Li pou enpe koumsa, bizin enn gouvernman ki ena kouraz pou vini dir get sa, ou enn lorganizasion, debrouy ou zafer. Hands off. Wi. Gouvernman, li intervenir zis kan li ena lor landing rights. Wi. Li ki done landing rights, swa le nivo politik, li pou gete ki pei bizin gagn landing rights, par exanp. Sa, it's okay, so rol sa, fine. Me kan finn lor zestion Air Mauritius, bizin les sa bann profesionel, bann dimoun ki konn zere. Se sa ki pli inportan. Enn premie minis, li pa enn zesioner. Li kapav zer so kabine, li kapav zer so gouvernman, li kapav zer enn konpagni daviasion. Li pa enn siper, kouma dir, zeran, li kapav intervenir partou. Alor, bizin les sa bann profesionel, bann dimoun ki konn fer li. Sertennman. Konpran la? Alor, pou mwa, li inportan ki nou bizin profesionaliz Air Mauritius. Nou bizin koumans pans an term de sa. Arete sa bann kopinaz politik, nominasion politik, zis parski ou enn mwazan, ou zis parski ou lev mo pavion, ou parski ou kol mo lafis, oubien ou ti atas mo oriflam, ki ou bizin rant la. Non. Ou kapav rant ayer kot ou anvi rantre, me pa rant dan bann parti, bann soz stratezik. Air Mauritius, se enn aset stratezik ki nou ena. Wi, wi, bien sir. Li ena enn rol stratezik dan sa pei la. Li ena enn gran inportans pou soz, pou tourism, pou tourism, pou exportasion. Alor, li bizin tre inportan ki Air Mauritius reisi. Li pa dan lintere personn ki Air Mauritius li crash. Mwa, kouma enn patriot, mo pa swete ki sa arive ankor enn fwa. Enn fwa, se tro sa, enn kou, se tro. One too many sa. One too much, enn administrasion. Fode pa nou gagn ankor enn lot. Ebe, pou sa, nou bizin pran bann aksion. Nou pa repet bann mem erer di pase, nou fer parey, kouma dir, nou pa pe aprann nou leson ditou. Ena bann leson ki nou bizin tire de lepizod de 2020, de ladministrasion volonter. Alor, nou bizin tir sa bann leson la e pran bann aksion ki bizin pran pou nou kapav al dan enn lot direksion. Me manier ki nou pe ale, kouma dir, nou finn tre mal parti. Nou tre mal parti la. Nou bizin retourn nou, resezi, remet nou bann soz an plas e retourne, reperse. Bizin, ofet, seki mo pe koze, si mo kapav exprim mwa ainsi, nou bizin redekolaz. Enn redekolaz. Nou bizin redekolaz, nou bizin redekolaz. Avek enn nouvo staff navigan. Zisteman, enn redekolaz kote bann zafer rerant an plas. Donk, ou panse bizin revamp le board, tou sa la bizin arete. Wi, kouma everything should fall in place. Ofet, seki inn arive zordi, zis enn meli-melo, li enn dezord konple. Seki bizin, se bizin enn lord, e nou bizin pa, e apre, nou bizin enn plan. Mo pe dir ou, ziska ler nou pankor trouv plan, nou tann boukou McKinsey, nou tann sipa ki, Kappa inn vini, lot inn vini, me plan la pa trouve mem zame. Zame pa pibliye sa plan la, pa dir, "Vini, nou pou diskit plan la, vwala sa plan la, li koumsa, vwala seki zot inn propoze bann konsiltan la." Bann plan ki dormi dan tirwar, ki mo pa kone kisannla ki trouve, kisannla ki gete, apre ki aksion ki pran lor la, ou pa mem kone, ou pa mem soz. Alor, li tre inportan ki bizin enn plan osi. Nou bizin kone ki Air Mauritius dan 10 an kot li pou ete, par exanp. Eski ou kone ou dan 10 an ki obzektif Air Mauritius kot li pou ete? Ki par de marse li pou ena? E li pe fer fas a enn gran konpetision. Definitivman. Kouma li finn arm limem, kouma li finn ekip limem pou fer fas a sa konpetision la? Nou pa kone, nou pa konn nanye. Li absoliman, kouma dir, nou konpletman dan lenwar. Bann personel pa kone. Zot pe travay pou konpagni la, zot pa mem kone konpagni la ki pou fer dan 3 an, 4 an, 5 an, ki so lavenir. Ou pa kone. Ou net dan enn soz, interogasion, enn pwin. Alor, Air Mauritius, fode pa li vinn enn pwin dinterogasion. Kouma dir, ou pe bizin poz kestion mem, me sa avion la, li pou reysi rant dan destinasion, pa pou reysi, li pou reysi dekole, li pa pou dekole. Li pa normal. Enn konpagni bizin enn, ou bizin kapav enn previzion ladan, ou bizin kapav zisteman enn vizibilite. Me vizibilite mem ki pa pe trouve la. Ou pa kone, se pa demin avion ki pou bizin la, eski li pre mem li pou dekole oubien non. Me li pa normal. Pou enn konpagni, pli gran ditour ki ou kapav fer, pena vizibilite. Li pa posib. Depi ladministrasion, nou pena vizibilite. Pena vizibilite. E sirtou avek, mwa, labitid, mwa, ki ou pe panse, ou konn lavenir Air Mauritius, e sirtou ou kone ou? E sirtou avek konpetision, Yogita Babu, ki nou ena atraver avek bann lezot soz, nou ena osi enn eleman zordi, intelizans artifisiel, li kapav mem daming pou bann travayer, et cetera, dan lefitir. Me si nou pa reinvante, nou pa restriktire, be, nou perdi labatay, kareman. Wi, la deza, mo tann dir yer ou avantier, ena bann avion depi Lespagne pe vini. Wi. Lespagnol, bann Lespagne so airline pe vinn Moris. Wi. Me sa se enn marse ki nou ti ena lontan sa. Wi. Nou ti ena li an peryod de vakans, nou ti ena li. Me nou deza fini perdi sa, alor. Get ki nouvo inn amene dan Air Mauritius zordi? Nou anba Airport Holding. Me ki sa, ki value added sa inn amenn Air Mauritius zordi? Nou pa trouv nanye. Get tou bann destinasion ki ti ferme, pe reouver tigit tigit zordi. Be, kouma dir, inn kase pou refer, me inn mal kol li. Kouma dir, li pa pe... Mwa, Ashwin, mo pena nanye kont mwa, mo tre kontan. Aparaman, Air Mauritius pou koumans deservi Chennai. Mo bien kontan. Me eski finn fer bann, wi, bann prozeksion, bann prozeksion, ki sa pou amene an term de reveni, ekonomikman, kouma fer, eski konpagni la pou roul a pert, eski se enn desert ki pou roul a pert, e si pou roul a pert, be kisannla ki pou finans sa pert la, kisannla ki bizin absorb sa pert la? Ou kapav dir mwa, mwa, mo touzour aprann ki ou bizin lafrekans pou kapav gagn larzan, pou kapav gagn soz dan enn, ena boukou bann konpagni inn refiz vinn dan Moris parski ti donn zot zis de vol. Me si ou pou fer enn vol ebdomader lor Chennai, ou kapav explik mwa kouma ou pou rantabiliz sa desert la. Mo ti a kontan kone kisannla ki'nn travay dan planning, kan inn fer so prozeksion, inn dir, be ok, nou pou koumans deservi sa rout la, be nou pou kapav fer, nou pou al Rome, nou pou gagn tan laba. Nou pou al Delhi, nou pou gagn tan. Me ou kone, bannla dir zordi zour, si ou pena frekans, ou tase. Parski si mo pe gagn sa frekans la ayer dan enn lot soz, be kifer mo bizin vinn pran pou? Bien sir, bien sir. So minimum, zot dir ou, se trwa. Trwa par semenn, li, kouma dir, enn minimum ki bon. Wi, trwa vol par semenn lor enn destinasion. Me eski Air Mauritius li an mezir pou kapav donn trwa vol la avek so kantite avion ki li ena? Eski li ena sifizaman lakapasite? Inn order trwa avion la. Mem si li gagne. Me se pa, li pa pe vini demin sa. Li pa pe vini demin. Li pa pe livre demin sa. Nou bizin kiksoz pou aster la, nou. Nou bizin bann plan pou aster la. Get kouma pe rekrit dimoun ankor la, travayer ankor pe rekrite, bann steward pe rekrite. Me nou pas, kouma dir, sa faz kot ti bizin bann travayer an desam. Me nou pa ti ena dimoun lerla. Aster ou pe al pran dimoun an zanvie. Savedir pou sa lane la, petet an desam, ou pou gagn bann dimoun la ou kapav kouver. Dan period pik, me si la, si ou repran plis vol, ou met plis destinasion, ou met plis, ki ou bann kantite lekipaz pa kapav support sa kantite travay la. Me pou ena mem problem ankor. Ou kone, nou vinn koz enn zafer ki bon ki nou abord sa mintnan, parski Yogita inn koz sa lor bann avion ki nou mem nou pena. Me nou, fode pa nou bliye ki nou bann administrater, tre, tre siper intelizan ki nou ti ena, zot finn pran ladesizion, lagran desizion de vann trwa avion ki ti bon, ti korek, e ki ti fer retrofitting, vedir ti renove. Si mo kapav dir retrofitting, se renovasion, enn renovasion konple ki ti kout de milion. Boukou, a gran fre. Inn fer tou sa bann renovasion la, me ki finn vande alakas pou dipin diber. Wi. Me kifer nou ti bizin vann sa bann aparey la pou ki apre nou pe galoupe, nou pe al lwe dan panik bann avion boukou pli vie ki seki nou vande la. E boukou mwin performan ki seki nou vande la. E ou kapav dir mwa kot sa economic sense la, kot ena sa business sense la dan seki nou fer la? Akoz sa, mo poz momem lakestion de seki bann lapor de bann administrater lor seki inn fer, mwa, mo ankor krwar ki administrater, eski li finn, finalman, li finn sap konpagni la oubien li finn pli kondann konpagni la? Se sa lakestion ki mwa, mo poze kouma ninport kisannla, kouma enn obzervater, mo poz lakestion. Mwa, mo ankor krwar, si mo pey 50 milion de administrater pou mo gagn seki mo gagn la, me se ser peye sa. Sirtou ki 50 milion, mo ankor konservater, mo pa pe azout bann fre ki inn pran akote, bann konsiltan ki inn nome, bann konseye lego, bann ki konseye inn pran, sa bann la osi ki inn bouf mo pran petet 100 milion roupi, hein. Donk, mwa, mo dir ou, le malheur d'Air Mauritius an 2020 finn fer le bonheur d'enn personn osi, hein. Fode pa bliye. Li fer le bonheur de sa bann dimoun ki inn gagn sa bann avion la pou dipin diber la. Sa bann la osi, zot boner sa. Li boner de bann administrater osi ki finn gagn bann gro fees, dolar ki finn touse. Me ou tous bann gro fees pou donn nou seki ou'nn done kom plan de relans, me poz lakestion, eski se pa ser peye sa? Kot sa rapor ki ena la, soz kalite pri la, kot li ete sa? Si mo'nn pey enn zafer enn pri parey, be mo ti bizin gagn enn pli bon kalite, n'est-ce pas? Tout à fait. Fode li value for money. Wi, value for money, wi. Donk, voilà, nou fer enn tipe le tour de la kestion, Yogita Babu e Harish Chandnansingh. Petet enn dernie mo de la fin, nou konklir. Seki Harish ti pe dir, mo ti anvi azout lor la, kan Harish pe dir inn vann bann avion pou dipin diber, otomatikman pandan Covid, airline, so biznes ti down net, si ou pe vande sa. Exakteman. Aster la, bann travayer ti pe dir administrater, pa vann avion. Konverti sa bann avion la, fer cargo. Ou kone komie kas bann lezot airline inn fer avek cargo? Be, nou pa'nn kapav fer sa, inn prefer vande. Boukou, ti kapav evit boukou bann erer ki'nn fer. Mo dakor ki personn pa ti pe kone pandan ladministrasion ki pou arive demin la, Covid, ti an plin Covid, pa pe tro kone dan ki direksion lemond mem pe ale. Me si ou ti donn tou dimoun so sans, ou ekout inpe tou bann travayer, zot lide, nou pa ti pou ariv a se pwin ki nou'nn arive zordi la. Parski seki nou pe viv zordi, se bann sekel administrasion, mank avion, mank personel, tousala. Se bann sekel administrasion, enn move, si mo kapav dir li, enn move administrasion, inn mal planifie larelans, ou pa ti planifie mem larelans. Petet ti plan pou ferm konpagni la. Kan nou koz planifie plan, mo pe demande, mo pe kontigne demande, ou e le plan? Kot plan la ete? Kisannla inn trouv sa plan la? Ki'nn diskite, ki plan sa? Kisannla inn trouve? Eski vreman enn plan ti fer? Eski enn plan existe? Lakestion ki mo poze, parski, vwayan seki se pas an se moman si avek Air Mauritius, mo koumans poz lakestion, eski ti ena enn plan? Parski si ou pou swiv enn plan, ou pa kapav, kouma dir, pe sove dan kat direksion koumsa, pe al dan tou direksion. Ti bizin kapav pe swiv enn sel lobzektif, me kot li ete sa plan la? Mo pa pe trouv li, mwa. Sel, mo kapav azout enn ti bout, sel plan ki mwa mo'nn kone, ki bann administrater inn fer, se ki inn fer malonet ek bann travayer. Inn sanz tou zot kondision travay. Sa enn plan ki ti deza etabli depi avan. Yogita Babu, mersi boukou. Harish Chandnansingh, mo donn ou le dernie mo de la fin. E eski ou pou donn nou enn scoop pou prosenn piblikasion? Petet nou terminn lor la. Non, ou kone, mwa, mo pe get levolision Air Mauritius. Ou kone, mo pa tro prese, mo pa ale pran enn soz, me selman, tel ke le soz pe ale, mo espere, mwa, vreman, onetman, kouma enn patriot, mo swete ki bann dimoun ki pe diriz Air Mauritius, zot resezi, ki zot pran le soz bien an me, zot resezi, zot redonn enn lot depar e zot dekole, dekol bien set fwa la, e fer enn, zot bizin kapav fer zisteman enn lexersis d'introspeksion. Kot zot pe al mal, e pena okenn problem ladan, ki enn zour ou finn deside ki ou pe mal fer, ou pe soz, ou aprann de ou erer, ou refer, pena okenn problem ladan. Met de kote ou ego, met sa de kote ou ego e koumans fer le soz kouma bizin pou amenn sa konpagni la dan la bonn direksion. Se sa mo pli gran swe. Mo swe se pa al fer enn lot liv la. Mo swe, mo liv, mo fer li si ou pa'nn reisi. Okontrer, si ou pa le mo fer liv, be ou reisi. Fer zafer la bien, fer Air Mauritius marse, fer Air Mauritius regagn so soz ki ti ena dantan. Dantan. E so, repran so lanvol. So lanvol. E se sa mo pli gran swe. Se le pli gran mal ki mo pe swete a lekip ki pe diriz Air Mauritius an se moman si. Mwa, mo pe asize isi, e Yogita osi, li parey, ki nou pe asize kouma bann patriot. ki anvi Air Mauritius reisi. E Yogita, mem si bann la inn met li deor zordi dan Air Mauritius, mo panse, li ankor kelkepar, li santi li lie avek sa konpagni la, li ena enn lien avek li, e lien preske organik avek konpagni la. Donk, mo pa krwar ki li, deep down, dan so soz, li pe swet maler sa konpagni la. Personn pa pe swet maler Air Mauritius. Lot swe ki mo fer pou demann mwa enn dernie mo. Dernie mo, se ki kan mo pe koz de bon sans, mo dir ki le bon sans prevalwar dan Air Mauritius osi, e ki zot redonn Yogita Babu so job, so anplwa. Lakonpagni, li bizin pran enn nouvo depar, li bizin fer enn zes vizavi zot tou, de bonn volonte, ki nou pe rod pran tou dimoun on board, nou pe rod fer le progre avek le mond. E nou pa pe koumans antagoniz dimoun agos, adrwat, met dimoun deor, lor bann soz bien, bien banal, lor bann soz ki pe pran pretex. Alor sa, se enn lot swe ki mo ena, se ki Yogita Babu retrouv so job le pli vit posib dan Air Mauritius. E mwa, mo ankor krwar ki management kapav fer enn zes de bonn volonte, si li oule, dan lepase finn fer, dan leka de frer Kulwant, finn repran zot, zot finn reintegre zot job, me pena okenn, pena enn presedan. Ena enn presedan dan Air Mauritius par lekel Air Mauritius kapav opere pou repran Yogita Babu dan so job. Voilà. Donk voilà, Harish Chandelsingh, lapel est lancé. Mersi, Harish, mersi. Me petet si ti plas ou a la tet de Pagn an Ke, petet nou ti pou vreman al dan la bonn direksion. Mo teni, non, mo kone, mo pa pran sa responsabilite la, parski mo konn mo limit, mo osi, hein. Donk, kan mo kone kot mo ete, ki mo ete, ki mo kapav fer, mo pa pou fer bann job pou lekel mo am not cut for. Wi, pa pretansie, kouma nou dir. Mo remersie ou, Harish Chandelsingh, pou set tre bel intervansion. Mo bizin dir tre profon, parski Harish Chandelsingh, zot finn konstat li tre dokimante, me sirtou li donn nou boukou bann eleman, boukou bann analiz antan ki enn patriot, parski parey kouma tou Morisien, li pe swet ki le redresman de nou aviasion nasional, ki vreman, zadis, kouma nou dir, li ti vreman fer nou fierte nasional, nou bizou, e nou kapav reabilit le Pagn an Ke. Mersi osi a Yogita Babu e bon kouraz petet pou laswit, pou le konba ki ou pe amene o nivo de sindika, e nou dir li dan lepase, ou finn emerze kouma enn sinbol pou bann travayer, pou tou dimoun, bann madam, e globalman pou laklas travayer. E nou remersie Shan ki finn asir lateknik. Mersi pou so pasians. Mersi pou Steve ki donn koudme dan Rising Ocean. Nou ena de Steve, ena enn lot Steve ankor ki rezwenn nou zordi. Mersi Steve. Mersi osi a Stéphane Guya, Dani Marie e Deviane Narain ki ede dan larealizasion de Ki Nouvo Moris. Mo retrouv ou lasemenn prosenn pou enn nouvel emision de Internaute. Mersi ankor pou pasians, pou fidelite e biensir pa bliye share sa video la pou nou tous enn maximum d'audience. Alor donk, a biento e mo espere ki stay safe e mo espere ki ou pran enn bon lanvol. Mersi e bye bye.